mabakal sang karne abon ngayon mo nga bulan. Kumusta ka na ta? Eh, sino? Junior? Ari ka man di? O tita, dira sa ubos ang balay sang napangasawa ko. Ato sanday mamang to. Ano? Nangasawa ka na? Oo ta. Sang sano lang? Wala kita kami kay baluhaw? Ano abi kay wala man kami kay balo nga. Ari gali ka mo dire? Oo. Dire na kami nag-a-star eh. Anay ka? Dugay na kamuda sa ubos. Mga 4 na kabulan ta. Ano? Oh, nga daw nakibot kay tita. 4 na kamuda ka bulan? Junior, may... Sige ta ha, mauna lang ko sa imo ha. Mayo man gani kay nagkitaigid man kita di. Dire naman tama, laptas ang ramag ta tita eh. Junior? Diri na mo mapuslan ng ibakal namon nga kamera nga gamay. Agad nga mamonitor namon si Shiren. Kundi may kakanto ka kung... Agad mamonitor namon ni Shiren kung diin ka mo nagakanto. Kagod ano ka mo. Kaibisan ako, nagaduda sang ginahulag niyo eh. Sinubing makahambal nga kamera ni gali. Kayo hindi kitaon. Ako naman ang kwarta nga ihatag ni Shiren sa akon. Anong ginabuhat mo? Ay, karabaw! Ha? Tarantado. Nagaano ka di? Wala. Ano ang ginabuhat mo, Dre? Anong gibutang mo? Wala. Patanawa ako! Anong gibutang mo sa windshield sa sasakyan ko, ha? Wala gani! Wala! Hindi ako paggagaha, ha? Ano? Hoy, magbalik ka, Dre! Hoy! Hindi pag-ubus ang pasensya ko, ha? Hoy! Aba, may nasugata siya. Animal. Siya ang nagsugo. Ari mo ay! Kaya si Sir Larry Benitez. Bao, salamat gid. Ay, subong man maayo lang nga pagpamati kay Mimi Koy Pika kay Boy T. Tolentino. Bao. Sino nga Boy T? Tolentino. Salamat sa inyo tanan. Sundo nato ng kasupon sa gaton palatuntunan. Mga sugilanon ni Ulang Imoy sa kasaysayan Anghel San Kadulom ginadulot sa inyo sang RMN Drama